Babuhi ba ratehang ba Sesotho Sermons and Programs, re a le dumedisa kajeno lena re na le ntate Apostle Tumelo Silas Motsie. Ke yena a tla re sebeletsa kajeno lena, mme re leboha mohlanka Modimo. Ke kopa o ko dumedise babuhi hohle mo ba leng hona teng. Bana beso ke le dumedisa lebitso le matla la morena le mpholosi wa rona le Kriste. Re bua re lebohela monyetla o morena re fileng ona hore re arohane lentswe la hae hammoho. Ra leboha ntate. Tsatsi lena ke la 27 kgwedi ke ya Pudungwana, kgwedi ya 11, mme selemo ke sena sa 2021, mme le sona se haba ho ya fela. Mahu a morena ntse go lekane. Ke lakatsa hore ntle le ho ya kae kapa kae, ha ntate Motsie a sa dumedisitse babuhi hohle mo ba leng hona teng leqepheng la rona la Facebook ka stana le mo YouTube. Ke le kgothaletsa hore le memele ba bang hore ba etse subscribe, e le hore ha ditaba di le teng ka mehla yohle di tle be se di tlhaisa fela. Ra leboha. Ke kopa le memele metswalle ya lona hore e tle bohe ditaba tsena mo Facebook-ung. Ke kopa hore ntle le ya kae kapa kae re etseng thapelo. Ha re etse thapelo. Ntate Modimo re a leboha hoseng, re leboha mohau wa hao ntate o re lekaneng. Ruri ke poloko, ke lerato le hlollang leo o ntso re bontshitse lona re le bana ba hao ditsheng tsona tsena morena. Mohlanka wa hao ke enwa ntate Motsie eo o tlang ho mo sebedisa, eo o nileng wa mo sebedisa, monna wa moefangkgedi eo morena o tlang ho mo sebedisa ka matla. Re a rapela hore moya o halalang ha e ke be yena ya sebetsang dipelong tsa rona bohle, ba tla ba bohile ditaba tsena ha jwale ka stala nakong e tlang. Re beha tsohle ho wena morena, bua le rona re mametse, re kopa re sentse bile re leboha ka lebitso la morena Jesu, amen. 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 Mohlanka morena, morena Jesu a be le wena ka tsela e ikgethang. Dithapo ke tseo. Hallelujah. Thank you moholo. Ke bua hape ke nke monyetla ke re dumediseng bohle bitsong le matla, e leng lebitso le re lefuweng, lebitso la topollo le la morena rona leng Kriste. Re leboha morena Modimo ka monyetla re fileng ona hore re kopane ka tsela e re kopaneng ka yona, mme ha re tlo kena boithutong kapa thutong ya rona, re meme mme re leboha boteng ba moya o halalelang. Re kopa hore a ke a ame dikelello le dipelo tsa rona bana ba batho, re tle re kgone ho bana le kutlwisiso ya lentswe la hae. Re tlo bala mangolo a mabedi a leng hore a fumanahala testamenteng e ntjha. Testamenteng e ntjha, lengolo la pele le leng hore le re kenya tabeng tsa rona, re fumana lengolo lena e leng lengolo le ne le ngolwa ke moapostola Paulus a ngolla phutheo kapa baena ba neng ba le lefatsheng la Efese. Ba Efese ke bala kgaolo ya 4, ba Efese kgaolo ya 4, mme ke bala temana tse pedi, e leng temana ya 5 le temana ya 6. Ba Efese kgaolo ya 4, temana ke ya 5 ho isa ho temana ya 6. Mme ha o se o ifumane hae moo, bala mmoho le nna. Morena o mong, tumelo e nngwe, le kolobetso e nngwe. Modimo o mong, e leng Tata bohle, ya ka hodimo ho bohle,
ya hara bohle, ya ka ho bohle. E re ke phete hape temana ya bohlano. Morena o mong, tumelo e nngwe, kolobetso e nngwe. O tla elellwa taba ya hore ha ho tla ditabeng tsa tumelo, re ananela taba ya hore morena o mong kapa Modimo o mong e leng yena ntata bohle, mme se seng sa dintho tse leng hore moapostola Paulus mona o ne a di toboketsa ke tsena tsa hore morena ha le mong, tumelo e nngwe, mme le mofuta wa kolobetso e leng wa ho qodiswa o mong. Jwale re hloka ho utlwisisa hore haebe re dumela hore morena o mong, re dumela hore tumelo e nngwe, mme hape re dumela hore tsela kapa mofuta wa kolobetso o mong, ke ka lebaka le feng moo re iphumanang moo re elellwang taba ya hore tsela e re phelang ka yona, tsela eo re dumelang ka yona, tsela eo re etsang dintho ka yona e batla eka e fapane, empa Bibele eo re e balang kaofela ha rona ba leng tumelo ya bo Kreste, re ananela taba ya hore morena o mong, Bibele e nngwe jwalo ka ha re e bala kaofela, mme re iphumana re etsa dintho tse di batlang di fapane, e leng dintho tseo re dumelang hore ke dintho tsa tumelo. Re ke bue taba kena, re tloya lengolong la rona la bobedi, le leng hore ke lona hantle le tshwereng mokotaba wa thuto ena. Ha re sheba lefatsheng leo re phelang ho lona, re iphumana re le lefatsheng leo ditumelo di ngata, mme ha ke bue ka ditumelo hlakoreng la hore di fapane kapa mohlomong ebe taba ya hore motho o tla re ona o dumela setsong, ona o dumela bo Kresteng, ona ha o sheba taba ena, ha ke ikadima lentswe lena la sejahlapi e leng religion, ha re sheba religion, re fumana taba ya hore bohle ba ananelang, ba elellwang taba ya hore morena Modimo o mong, tumelo e nngwe, mme tumelo ho bohlokwa hore re ke re utlwisise taba ya hore tumelo ha e se ntho e itlileng ka motho, empa tumelo e qalwa ke bo Modimo. Ka moo moapostola Paulus ha ngola mane ho Bahebere, o tla be a re ho ba thata hore Modimo a putse motho haebe hana tumelo, mme tumelo e le mpho e leng hore e tswa ho morena Modimo. Mme re elellwa taba ya hore hobane morena o mong, tumelo ke ya hae, mme rona bao re ananelang hore re bana ba morena Modimo, mme morena Modimo ke Modimo wa rona, re tshwanela hore re etse dintho ho ya ka tumelo ya morena Modimo, e seng ho ya ka tumelo ya rona batho. Hobane o buile Ngaka Luka bukeng ya Diketso hore ke ka ho yena re phelang, re nang le boleng ba rona. Mme temana ena tse pedi tse re di badileng di totobetsa taba ya hore morena Modimo mong, tumelo e nngwe, mofuta wa kolobetso o mong. Ka mantswe a mang, ha re iphumana e le hore se re na le marena a mang ka ntle ho morena, re ka mosing. Ha se re iphumana e le hore
ditumelo di se di le ngata mo e leng hore batho ba lobokana, batho ba ferekana, ha ba utlwisisi hore ebe tumelo e nepahetseng ke efeng ha ele ena le yane le yane. Mme o tla elellwa taba ya hore ka ha tumelo e le nngwe, morena a le mongwe, mme le tsela ya qodiso e leng ya kolobetso e le nngwe, o tlo fumana taba ya hore le ha re phela dinakong tse leng hore dikereke di ngata, ntumelle ke sebedise lentswe dikereke ka tlasa kutlwisiso e re phelang ho yona. Re iphumana ha ke tswepola lentswe lena la sekgowa hape, re iphumana batho ba ananela di-denomination tse ngata, hona le di-denomination tse ngata, mme taba kgolo ke eng? Taba kgolo ke ena ya hore Modimo ha e se Modimo wa a particular denomination. Haebe nka kadima mantswe a sekgowa, nkare God is not a denominationalist. God is not a denominationalist. Mme re iphumana re le ka tlasa nako ena ya di-denomination kapa dikereke tse ngata, tse leng hore qetellong bao ba ananelang tsona kereke tsena kapa di-denomination tsena ba batla ho etsa hore Modimo kwa bona a le bang, mme batho ba bang ba hlokeha hore ba tswe moo ba iphumanetseng lehae in the context ya denomination, hore ba tswe mona ba tle mona, hobane Modimo ke Modimo wa mona, ha se Modimo wa mane. Mme lentswe la morena le a re jwetsa hore morena o mong, tumelo e nngwe, tsela ya kolobetso e nngwe, mme morena ke ntate a rona bohle ba e leng hore re a ananela, bohle ba sa ananeleng. Morena ke morena wa rona bohle, mme ka lebaka la hore re lekile ho hlahisa taba ya hore God is not a denominationalist. Taba kgolo e tlo ba taba ya hore ka jwale re iphumana re le ho tsona di-denomination tsena tse ngata kapa dikereke tse ngata, ebe na seo ke thato ya morena Modimo, kapa ha re ananela taba ena ya hore we are part of denominations, na ke ntho e leng hore re ifumana Bibeleng na? Mothomong o ka hlahisa lehlakore la hore ha re sheba nalane ya kereke ya Modimo, re elellwa taba ya hore hona le nako mo e leng hore ho ile hwa tswa banna ba dinatla, banna ba e leng hore ba ne ba bala mme ba utlwisisa lentswe la morena Modimo, mme ba senolelwa dinnete tse itseng tse leng hore dinakong tseo ba ne ba phela ho tsona e ne e le dinnete tse di sa tlwaelehang, e le dinnete tse di sa amoheleheng. Mme ka ho etsa jwalo, banna bana ba qala seo ka reng dikereke, hobane ba bang ba bona dikereke tseo tse fapaneng di qetelletswe di bitswa ka mabitso a bona. Mme lengolo le re tlo le bala, ke tlo leka hore bontsha hore ha ele hantle morena Modimo ha re sheba lefatsheng, o bona bana ba hae, o bona phutheho ya hae, dihlopha di pedi, mme dihlopheng tsena tse pedi, sehlopha sa pele ke sehlopha se leng hore sehlopha sa bana ba Modimo bao ba bolokang molao wa Modimo, mme sehlopha sa bobedi ke sehlopha sa bana ba Modimo bao ba iphapanyetsang tse ding tsa ditaelo tseo morena Modimo a re fileng tsona. Lengolo ke lengolo le tlwaelehileng, le ngolwang ke moefangeli Mateu, moapostola Mateu kgaolo ke 28. Ke temana tse re di tlwaetseng, mme re tlo kopa moya o halalelang hore a leke ho re senolela ho hong ho e leng hore ha mmamorao
haraka ra o elellwa, mme haebe tsena kaofela tse leng hore re tlo shebana le tsona ke tse leng hore baena ba ne ba ntse ba di tseba lebitso la Morena ha Lebokwe ha re etsa thato ya hae. Bala ha mmoho le nna Mateu kgaolo ke 28. Re qala ho bala e re ke qale ho e bala ho temana ya 16, re qetelle mane ho temana ya 20. Barutwa ba 11 ba ya Kgalaliya thabeng eo ba e laetsweng ke Jesu. Ha ba mmona ba mo khumamela, empa ba bang ba belaela. Yaba Jesu a atamela a bua le bona a re, ke neilwe borena bohle lehodimong le lefatsheng. Eyang ke hona le rute ditjhaba tsohle, le ba kolobetse ka lebitso la Ntate le la Mora la Moya o halalelang, mme le ba rute ho boloka tsohle tseo ke le laetseng tsona. Mme bonang, nna ke na le lona ka mehla yohle ho isa bofelong ba lefatshe. Morena o dula hlohonolofatsa pala lentswe la hae. Re fumana taba ena e etsahalang ka mora tsoho ya Morena. Morena Kreste ha tsoha o siya molaetsa o leng hore o hloka ho ya ho barutwa ba hae hore ba lo kopana le yena thabeng ya Kgalaliya. Mme ha ba se ba fumane molaetsa ba ya Kgalaliya, ke moo ba ileng ba bona Morena, mme lentswe la Morena le re ha ba mo bona ba khumamela e leng ketso ya thoriso, ba mo khumamela, ba ananela borena ba hae, mme elellwa taba e re ba bang ba belaela. Hona le ba ileng ba belaela hobane mohlomong ne ba sa dumele taba ya hore ebe ka nnete ke yena Kreste ena. Mme ha ba mo khumamela, ba bang tjhe ba ba le hona ho belaela, Kreste wa ba atamela. Ha ba atamela Kreste o ba fa netefaletso ke o re, ke fuwe borena bohle lehodimong le lefatsheng. Ho ne ho le bohlokwa hore Kreste a ke a ba bolelle, a ba tsebise ka borena bohle bo e leng hore o se a bo fuwe. Mme ha o sekaseka lentswe lena le a buang ka lona le hlalosang borena, ke lentswe le e leng hore ha le hlalose feela hore o fuwe borena o se wa boreneng, empa ke lentswe le hlalosang hore ha wa fuwa feela borena, empa ke wena motswedi wa borena, wena motswedi wa matla ohle ao a leng lehodimong moo Morena Modimo a dulang teng, le lefatsheng mona moo Mopesalema a hlalositseng hore ke bonamelo ba maoto a hae. Mme ha qeta ho totobatsa taba tsena Kreste tsa hore o fuwe borena bohle, ebe jwale wa ba laela, o laelwa barutwa ba 11. Re tla hopola hore ka ena nako e mong wa barutwa e leng Judas Iscariota o ile a ipolaya. Ba sala ba le 11 e leng barutwa ba hae bao ba ne ba tsamaya le yena, bao a ne a ruta a na le bona, bao a ne a ba ruta ka sebele. Mme jwale wa ba laela hore ba tsamaye ke hona ba tlale lefatshe lohle, ba etse barutwa ba hae.
Messiah e leng Kriste ha a roma barutwa bana ba 11 hore ba ye ka lefatshe lohle. Ha a re ho bona, tsamayang ka lefatshe lohle le lo theha di-denomination. O tla ntshwarela hobane lentswe leo le batla le nlobokanya hanyane ha ke le tlisa ka Sesothong. Ke tla nne ke ntse ke kadima lentswe lena la sekgowa e leng denomination. Ha a ba rome hore tsamayang le lo etsa di-denomination, mme o tla elellwa hore bana ba ileng hore wa Baroma ke bona Bajuda. Roma Bajuda ka tumelo ya morena hore tsamayang le lo jala tumelo ena lefatshe ka bophara, mme bao ba tla ananela thuto ena ya bo Modimo, bao ba tla ananela religion ena ya Modimo, bao ke ba ileng hore le tla ba kolobetsa. Mme taba ke eng? Ha re sheba le morao moo dintho di qadileng teng, re be re sheba moo rona re leng teng, re tlo fumana phapang e rileng, hobane re elellwa taba ya hore dinakong tse re phelang ho tsona ke moo bao ba ipitsang barutwa ba Kreste ba phahamisa mabitso a dikereke kapa kereke eo ba iphumanang ba le ho yona, hona le hore ba phahamise tumelo ya morena. Ha ke tsebe haebe ngwaneso re tsamaya mmoho, mme seo morena Modimo o batlang ho se hlahisa ke seng. Thomo e kgolo e re fumanang bukeng ena ya Mateo e ne e se thomo ya hore batho ba lo hlomamisa dikereke. E ne e le thomo ya hore barutwa bana ba 11 ba ye ka lefatshe lohle, ba tsamaye ka thuto bo Modimo, ba lo ruta lefatshe. Mme lefatshe ha le ananela thuto ena, lefatshe le tla bonahala ka ho kudiswa kapa ka mokgwa wa ho kudiswa, e leng kolobetso. Mme elellwa taba ke ena, ha ne ba phetha thomo ena, taba kgolo e ne e le hore batho ba dumele ho morena Modimo, hobane o tla utlwisisa bana ke batho ba ileng hore e nngwe ya dipilara kgolo tsa tumelo ya bona ho Modimo e ne le ena e leng hore e akaretswa mantsweng ao Moshe o ne a rutile setjhaba sa Israele hore se ananele mantswe ao. Ha Moshe a ne a bua mantswe a fumanehang bukeng ya Deuteronoma kgaolo ya 6 temana ke a bone, e leng hore mamela Israele, morena Modimo wa hao, morena o mong. Jwale ha ba ya lefatshe ka bophara, ba isa thuto bo Modimo ba hore morena o mong, ebe haebe morena a le mong, ho bolela hore ho bohle bao ba dumelang ho morena ha ho tlo ba le diphapang. Ntho tseo ba tlo di etsang e leng dintho tsa tumelo e tlo ba dintho tse tshwanang hantle. Rona re lahlile kae? Re lahlile kae setjhaba sa morena? Hobane re phela dinakong tse leng hore batho re fapane ka diketso tsa tumelo, mme re ntse re bala lona lengolo le le leng. Mme ba bang ha ba ipuella, o tla ba utlwa ba re
Tjhebo rona re etsa sena re etsa sane ka lebaka la hore moo re nwang metsi teng ho bolela hore moo re kenang dikereke teng, molao wa kereke ya rona o etsa dintho ka mofuta o tjena. Mme o tla dumelana le nna ngwaneso hore ha re seka-seka melao ya dikereke tsena kaofela tse aparetseng lefatshe, o tla elellwa taba ya hore tse ding tsa tseo di bitswang molaotheo wa kereke kapa wa kereke, ha se seo se builweng ke Morena Modimo. Ha se seo Morena Modimo a faneng ka sona jwalo ka molao wa setjhaba sa hae. Taba kgolo ke eng? Thomo ha ya fetoha, thomo e kekebe ya fetoha. E ntse e le yona ya hore re tsamaye ka re lo etsa barutwa ba Jesu. Mme o tla elellwa taba ya hore dinakong tseo re phelang ho tsona, tumelo ya Modimo e se e fetotswe tumelo ya batho. Ke ka moo o bonang ba bangata ba ipitsang barutwa ba Morena, empa ha o sheba diketso tsa bona o elellwa taba ya hore hona le hore ba etse barutwa ba Kreste e leng Mesaya, ha ba etse barutwa ba Kreste, empa ba iketsetsa barutwa ba e leng hore ba tla ananela lentswe la bona. Mamela, o re Mesaya ha bua, dinku tsa ka di tseba lentswe la ka, mme ebile di utlwa lentswe la ka, di ananela lentswe la ka. Ke ka moo Mesaya hana bua le bona barutwa bana ba ba fang thomo, a re ho bona, ke na le dinku tse ding tse leng hore ha di ka hara lesaka lena, mme ka nako e nepahetseng ke tla ya ke lo di phuta kaofela moo di leng teng, lesaka e be lesaka le le leng, modisa e be modisa a le mong. Mme taba ke ena, re iphumana hona jwale re le ka tlasa di-denomination di le ngata, re le ka tlasa mabitso a dikereke tse ngata, mme elellwa ananela lentswe la Morena Modimo hore dinku tsa hae o na le tsona, mme o tla re phuta haebe re dinku tsa hae, o tla re phuta a re kenya ka tlasa lesaka le le leng, lesaka le leng hore le tsejwa jwalo ka setjhaba sa Israele, e leng setjhaba sa Morena. Mme ha ho tlo re tswela molemo hore re batle ho etsa batho barutwa ba rona, re sitwa ke hore re ba etse barutwa ba Mesaya e leng Kreste. Re phela nakong e leng hore batho ba ipitsa ka batho ba ananela hore bona ke bana ba moruti ya itseng, kapa mobishopo ya itseng, kapa moapostola ya itseng, kapa ke bana ba kereke e itseng. Mme ke batla hoseng hona ha letsatsi re shebe setshwantsho sena seo Morena Modimo o re bontshang sona. Ha dutse troneng ya hae lehodimong, a sheba lefatsheng, Morena Modimo ha a bone dikereke, o bona kereke ya hae. Jwalo ka Morena a le mong, tumelo e le nngwe, le tsela kapa mofuta wa kolobetso o le mong, Morena ha re sheba lefatsheng mona, le ha rona re iketseditse mabota a di-denomination, a dikereke,
re fapana ka seaparo, re fapana ka mabitso a dikereke. Morena Modimo o re nako ya tla mo e leng hore mabota ao re iketseditseng ona a di-denomination a mabitso a dikereke o tla tla a tlo a thuba, mme ha thuba o tla phutha bana ba hae. Bana ba hae ke bafeng? Ke bao ba ileng hore ba ananetse thuto Modimo, e leng hore ha e kgathalatsehe hore na o mojuda kapa ha o mojuda, na o wa morafe o itseng kapa ha o wa morafe o itseng, o bua leleme le itseng kapa ha o buile itseng. Morena o sebetsa dinakong tsena tse re phelang ho tsona ho thuba meaho ena e leng hore e ba sekgoreletsi hore batho ba ananele borena ba hae. Ka mantswe a mang, haebe kasheko lena ke ipona ke le wa phutheho ya lebitso le itseng, mme ke ipona ekare mo nna ke kenang kereke teng kapa ka tlasa lebitso la kereke ena, ke moo fela Modimo a fumanwang teng, ke moo fela Modimo a sebetsang teng. Ke na le ditaba tsa hao hoseng hona ha letsatsi hore phaphama borokong bo o leng ho bona, hobane morena o mong, tumelo e nngwe, tsela ya kolobetso e nngwe, mme morena ke ntata rona bo. Jwale ha re dumela hore morena Modimo ke Modimo wa rona rohle, a le mong mme o mong, tsela ya tumelo ha ya tshwanela hore e fapane. Haebe re dumela hore Modimo o mong, tumelo e nngwe, re tshwanela ke hore re phaphame borokong ba hore morena Modimo ha a tla lefatsheng a tlo lopolla setjhaba sa hae, o tlela kereke ya lebitso le itseng kapa denomination e itseng. Morena o hloka hore re phaphame borokong boo, hobane morena o na le setjhaba. Setjhaba sa hae ke setjhaba seo se ananetseng thuto bomodimo ho ya ka thuto e tlisitsweng fatshe mona lefatsheng, e tliswa ke Mesaya eo a rongweng ke Modimo ka sebele. Mme Kreste o rutile barutwa ba hae bao a ne a phela le bona dinakong tse. Ha qeta ho ba Roma kapa ho ba ruta ya ba wa ba Roma, mme a ba netefaletsa hore o fuwe borena bohle, ba ka tsamaya ba sa qeaqee, ba tsamaya ba lo etsa barutwa ba morena merafeng ena yohle ya lefatshe. Mme jwale re bao ba ileng hore re entswe barutwa ba Kreste, mme ka lebaka la hore re barutwa ba Kreste, ke ka moo lentswe la morena Modimo ha le re le bakolobetse lebitsong la kereke, empa le bakolobetse lebitsong la morena. Haebe ena re ananela e le nnete, ho bolela hore re tlamehile re elellwe taba ya hore morena Modimo ha a sebetse ebile ha a pholose ho ya ka lebitso la kereke, hobane Modimo is not a denominationalist, ke Modimo wa rona bohle. Methomo ya rona ke ena ya hore re seke ra phamisa mabitso a dikereke kapa lebitso la kereke, hobane setjhaba sa Modimo ha se na lebitso le kgethehileng le leng hore lena ke lebitso leo morena Modimo
a lefileng. Ke ka moo ha o bala lentswe la morena o elellwa taba ya hore morena o tla re enwa ke ntlo ya ka, e leng hore ke ntlo ya thapelo bakeng sa batho ba mefuta yohle, ba merafe yohle, ba dipuo tsohle. Jwale he ngwaneso, nna le wena re a elellwa hore hoseng ha letsatsi ka tsela ye nngwe kapa ye nngwe re elellwa taba ya hore re iphumana re obamela morena Modimo ka tlasa lebitso le itseng la kereke. Ke o jwetsa nnete ya lehodimo la boraro hore morena Modimo ha a tlo pholosa setjhaba sa hae ho ya ka lebitso la kereke. Ha hona batho tlasa letsatsi ba ileng hore ba ka re bona ba na le nnete, Modimo o ba sebeleditse boammaruri ba lehodimo hore ha batho ba sa inyalane le kereke ya bona kapa dikereke tsa bona ha ba tlo pholoswa. Pholoso ha e se ntho ya kereke, pholoso ke ya Modimo. Mme re elellwa ke ho elellwa taba ena ya hore ha re tsamaya mosebetsi wa rona, thomo ya rona ha e se ho etsa batho church members, ha e se ho etsa batho leloko kapa maloko a kereke, empa sa rona ke ho ruta batho thuto ya Modimo. Mme ha ba se ba ananela re ba etsa barutwa ba Kreste e leng Mesaya, ho tla re sebeletsa hobane ha batho e le barutwa ba Kreste ba tla elellwa hore Modimo ha e se Modimo wa kereke e itseng, empa Modimo ke Modimo wa batho bohle, ho sa kgathalatsehe hore ho na le ba mo ananelang kapa tjhe, empa seo se mahareng ha Modimo le motho. Seo rona re lokelang ho se etsa ke ho tlala lefatshe ka bophara, ho ruta batho le ho ba etsa barutwa ba morena, hobane rona morena o re entse barutwa ba hae. Ke yona thomo e re fuweng. Mme ha se re phethahaditse sena, taba kgolo e kekebe ya ba hore nna ke mosala, nna ke mokatoliki, nna ke mowesele, nna ke mopostola, nna ke mozalwane. Hoo ha ho bohlokwa. Se leng hore re tshwanela ho se elellwa ke sena sa hore morena o mong, tumelo e nngwe, tsela ya kolobetso e nngwe. Ha se re ananela sena, re kekebe ra iphumana re etsa mabota ana a leng hore a thibela batho ho ananela le ho amohela tumelo ya morena. Hoseng hona ha letsatsi, molaetsa wa morena o hlaha o totobetse ho rona, o re morena Modimo o mong, tumelo e nngwe, mme tsela tshebetso ya tumelo e nngwe. Jwale ho se kgathalatsehe hore o iphumana o le ka tlasa lebitso le itseng la kereke, haebe le ha ntse re le ka tlasa mabitso ana a dikereke a leng hore re iphumana re le ka tlasa ona, haebe kaofela ha rone re etsa se le seng e leng thato ya Modimo, re etsa se nepahetseng, mme taba ya hore wena o kena kereke itseng, yena o kena kerekeng e itseng, lebitso la kereke ya yona ke lena, la yane ke lane, ha e tlo ba le taba. Empa taba ke ena e re lekang, e re hlokang ho elellwa le ho ananela, ke hore re tshwanela
ke ho etsa thato ya Modimo, hobane Modimo o mong, tumelo e nngwe le tsela ya qwediso e leng kolobetso e nngwe. Jwale re hloka hore re phaphame borokong bona boo re ntse re iphumana ho bona. Nakong ya mamorao ho na le baena ba ileng hore nkile ka nna ka re homo le bona ka taba tsena. Ho ba bangata e ne e le thata hore nnete ena ba ka e ananela, hobane ba rutilwe systeming, ha ke tswepola lentswe lena la sekgowa, systeming e reng hore batho ba bolokehe, hore batho ba pholoswe ke ha fela ba ananela dithuto ho ya ka kereke ena. Haebe ha ba ananele dithuto ho ya ka kereke ena, ha ba etse ho ya ka kereke ena, ba tlo lahleha, ba ya diheleng. Ke hloka hore re phaphame borokong boo, hobane Modimo ha a sebetse ho ya ka rona. Ke ka moo o ile a bua ka moprofeta hore ditsela tsa hae le ditsela tsa rona ha di tshwane. Tsela eo a sebetsang ka yona le tsela eo re sebetsang ka yona ha e tshwane. Menahano ya hae le menahano ya rona ha e tshwane. Ha se re elellwetse taba eo ya bomongwe ba Modimo le hore ke ntata rona rohle, re tlamehile re elellwe taba ya hore thomo e nngwe, ebile thomo ena ha e se thomo ya hore re tsamaye re lo phahamisa mabitso a kereke kapa a kereke e itseng, empa ke hona hore re tsamaye re lo etsa barutwa ba morena. Mme ha ba dumela ho yena, ha re ba kolobetse mabitsong a rona kapa mabitsong a dikereke tsa, ha re nke dikano tsa kereke, empa re nka kano ya ho latela morena Modimo. Mme ha se re qetile ho etsa tseo, re be re bue hape re ba rute ho boloka dintho tsohle tse leng hore morena o re laetse tsona. Ka bomadimabe re phela nakong eo re rutanang ho boloka meetlo ya rona, eo rona re le batho re iketseditseng yona ka hara kereke eo re bitsang kereke ya Modimo, empa re hanana le matla a bo Modimo. Ka hoo he, hoseng ha letsatsi, nka nako ngwaneso, seka hore na tumelo eo o leng ho yona na e etsa dintho ho ya ka tsela ya tumelo ya Modimo. Haebe e etsa dintho ka ho fapana le tsela eo morena Modimo a batlang dintho di etswe ka teng, tseba hore o ka mosing ngwaneso, phaphama, batlana le thato ya morena. Ho ntso ho na le nako, hobane mohau re o buletswe. Ha re kwala thuto ena, ke hloka hore hae moo, nka nako, ipatlisise, elellwa moo o leng teng le moo morena Modimo a batlang hore wena o be teng. Hobane dinakong tse re phelang ho tsona, ke tsona dinako tse leng hore morena Modimo o ntse a phutha dinku tsa hae. Ke thapelo ya ka hore ebe nna le wena re fumanwe re le dinku tse utlwang lentswe la hae, mme ebile re le sala morao. Morena re etse hantle ha re ntse re leka ho phaphama borokong boo re leng ho bona, e leng boroko wa kgumamelo. Morena re thuse, mahlo a rona a kwetswe, mme re etsa thapelo. Ntata rona ya lehodimong, morena le Modimo wa rona, re iketseditse mabota ao a re thibelang rona bao re entseng mabota ana, ao a thibelang bao
ba hlokang ho bona sefahleho sa hao. Re thuse Morena ka tshebetso ya moya o halalelang hore o thube meaho ena eo re iketseditseng yona, eo e batlang ho confine-a in a particular space. Re a rapela Morena hore hoseng ha letsatsi ha re etsa self introspection, re elelliswe moo ho nang le kotsi teng. Mme Morena, re thuse hore ha se o senoletse nnete ya hao, e leng hore mohlomong ka tse ding dinako ha ho bonolo hore re amohele re ntse re le batho ba ipitsang ka lebitso la hao. Re thuse Morena hore re amohele le ha e sa amohelehe. Hlonolofatsa bana ba hao lebitsong le le matla la Morena le mopholosi wa rona leng Kreste. Amen. Re a leboha moholo, ke nahana tshebeletso ya rona e fella mona. Ke tla nela ho wena hore o re fe ditsebiso kapa mohlomong dipotso tse leng hore baena ba ka be ba na le tsona. Nna ke se ke silwe ke le mong ka mona baena. Baholo ba ka le hokae?